Moni Amalawi, amuna ndi akazi, wamkulu ndi wang'ono, kwina kulikonse kumene inu muli. Lero Lachitatu pa 28 August 2024, ine ndithwere nyenye, Mr Game Changer, chikuni cha usi. Ndiyambe ndi mawu awa: ine sindingafe chifukwa cha mfuti, ine sindingafe chifukwa cha zikwanje. Imfa yanga idzabwera kuchokera kwa Mulungu basi. Amalawi, ndifuna ndipereke uthenga ochenjeza mmawa uno kwa anthu onse amene ali pa contract yothana ndi ife ma activist. Ndifuna ndipereke uthenga umene uchifukwa dzulo zandichitikira. Amalawi, mwina mukanangomva kuti Game Changer wasowa, kapena wapezeka kwakuti ataphedwa, kapena wapezeka pa nyumba pake ataomberedwa wamwalira, kapena wakhapidwa wamwalira. Ndimafuna ndipereke uthenga umene kwa inu nonse Amalawi, kuti tikamanena kuti dziko la Malawi tilibe chitetezo, we are not safe. Ife Amalawi tidzingoyenda sopano, chitetezo chapita, aliyense aziziteteza yekha. Amalawi, mumaona ngati tikunama. Ena akunena kuti safuna kuti adzudzulidwe, alangizidwe, auzidwe zoyipa zawo. Kungouzidwa ndiye kuti anthu pitani kankhapeni, mfuti zija zimene zinalowa zija zigwire ntchito ku matupi athu. Ndimafuna ndipereke uthenga kwa inu nonse Amalawi kunena kuti dzulo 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 laliwisiri mukanamva kuti Game Changer kunyumba kwace kunabwera zigawenga zosadziwika, zamuombera, zamukhapa, and Game Changer wamwalira, ndipo tipite tikamuyike m'manda. Ndimafuna Amalawi ndiyankhule mobwereza kuti ine sindidzafa imfa ya mfuti, sindidzafa imfa ya chikwanje, kaya ni mpeni, kaya ndi khasu, kaya ni nkhwangwa. Ine ndidzafa imfa imene Mulungu adzanene kuti, "Mwana wanga, unagwira ntchito yabwino pa dziko lapansi yomenyera ufulu anthu anga, ndipo tsopano pita ukapume." Koma munthu wina akungokhala kunyumba kwace chifukwa choti Game Changer akumudzudzula, chifukwa choti kuti Game Changer akuyankhula choonadi. Ndibwereze mawu amene ndinanena mbuyo: ngati chimene ine ndimayankhula chili chomsangalatsa Yehova, musayerekeze kukhala ndi maloto onena kuti ine mutha kunditha. Komanso ndiyankhule pano, ine kaya mutabwera mu fiti, ine simungandithe ayi. Ndibwereze Amalawi, ine ndidzafa imfa yochokera kwa Yehova. Zulo Amalawi, ulendo umene ndi wachiwiri zandichitikirapo kulikuni kulilongwe. Zulo zachitikanso ngati zomwezi. Amalawi, dzulo ndili chikhalire, kunabwera anthu amene anayimika galimoto yawo ku nsewu ya black ya mtundu wa Noah. Amalawi, anthu wangosadziwika, sindingawakumbukire, sindingawadziwe, chifukwa choti no anamanga nkhope zawo, and mmene amaonekera ndi anthu achilendo kwa ineyo, sindinaonepo, and nkhopezo nzosiyana ndi nkhope za Amalawi. Chabwino, koma kunabwera anthu nditangokhala panja panga, osayambana ni munthu, kumamvetsera mavuto amene Malawi tikukumana nawo. Atafika, ine ndinadabwa kuti kodi anthu akuchokera kuti? And zikuoneka kuti anandiwerenga kuti pakhomo ndilipo ndekha, palibe wina aliyense, and ndi nthawi imene anayigwirisa ntchito chifukwa choti tinalinso kunja kusanade, something past 4. Ndimafuna Amalawi mudziwe kuna kuti anthu awa atafika anayankhula mawu kuti ndileke kulimbana ndi boma la Chakwera, ndileke kulimbana ndi MCP, ndipo siku langa lolekera ndi dzulo. Anayankhula choncho. Lero ndiye siku lako lolekera. Takulangiza, wakanika. Takuuza tikambirane, wakanika. Umazitenga ngati dolo, umazitenga ngati odziwa iweyo, umazitenga ngati utha kukwanisa kusiyanisa maboma awiri pakati pa Chakwera ndi MCP komanso Peter Mutharika ndi DPP. Mkatikati mwakukamba zimenezi kuti ndiziyankha, ndinaomberedwa chipolopolo choyamba chimene sitinagwire ntchito pathupi langa. Ndinaomberedwanso chipolopolo chachiwiri, pakana zipolopolo 5. Amalawi, ndimafuna ndiyankhule chonchi. Kunena kuti kumapeto kwache ndinaponyeredwa chikwanje kumbuyo, komanso ndinaponyeredwa mpeni pa khosi pa ine, zimene sizinapindule. Komanso ndinaona kutatuluka chisulo chimene anandimene nacho pamwendo, pambali pa bondopa, pamene pakana pano ndikumva ululu waukulu kwambiri. Ndimafuna ndiyankhule kunena kuti palibe chida china chilichonse chimene iwo abweretsa chimene chakwanisa kubola thupi langa kapena kundikhazika pansi. Amalawi, tamveserani. Ndimafuna ndipereke uthenga wochenjeza kwa inu nonse amilitiya. Tikudziwa Amalawi kunena kuti no, ndi chipani chokupha, chipani cha MCP. Makolo anga aine Game Changer anaphedwa nkhani zake zomwezi. Ndimafuna ndiyankhule, ine ndikamanena kuti ndine chizukulu cha John Chilembwe, mubwere kwathu mudzaone pamene panagona agogo anga, mufufuze mbiri kuti agogo anga chinawapha chinali chani. Ndimafuna ndiyankhule, Amalawi mudziwe kunena kuti zulo, Amalawi, mukanamva kuti Game Changer waphedwa, wamwalira, kapena iyayi wapezeka kwakuti, chifukwa atalephera china chilichonse anandigwira kuti akandigwedzeke mgalimoto yawo. Mwamwayi, sindikudziwa anali Mulungu, sindikudziwa anali angelo, koma kunatulukira anthu awiri akuyenda, koma amalunjika ku nyumba kumene ndinali. Anthu ataona anandisiya. I think anthu anamva sound ya mfuti ndi amathamanga ndikuti tikaone kuti chikuchitika nchani, kutheka ndi akuba. Ndi anthu anathamanga galimoto yawo italira kale ndikukwera kundisiya. Koma kumapeto kwache kuti ndizizindikira kuti anali Mulungu, anthu asindinaone kumene anapita, andi sindikudziwa kuti no amachokera kuti, sindikudziwa kuti anali ndani. Mutha kumuona Mulungu. Izi zachitika dzulo chamma past 4, dzuwa likuswa mtengo. Amalawi, ndimafuna ndipereke uthenga uwu ochenjeza kunena kuti onse olimbana ndi ine mulowa pansi pa nthaka. Nonse amene munagwira chida china chilichonse chimene chakhuza thupi langa, simutha masiku 120, nonse mupita. Ndinayankhula zimenezi, mufufuze. Kwa inu anthu amene munabwera ndili kulikuni, amene munandiomberanso zipulopolo zina 11, sindikudziwa ndinakulakwira ndi chani, sindikudziwa kuti timalakwika ndi chani. Kodi Amalawi, munthu akamanena kuti Amalawi akudzunzika, ndikunama ine? Tikamanena kuti boma la Professor Arthur Peter Mutharika, Amalawi amagula matemba pamalo 100 kwacha, Amalawi amagula nima 70 kwacha, Amalawi amagula fuel 700, 750. Amalawi timnali pamoyo uja una kuti ulimi umateka, fertilizer tikumugula pa 17,000 ndi wa subsidy 4599. Amalawi, zimenezi munthu akunama? Tikamanena kuti no, dziko la Malawi, boma ili lasankha anthu achigawo chimodzi, boma ili ndi boma la nkhanza, boma ili ndi boma lakupha, boma ili silinalape zichachakwera kuti tiwakhululukire, tiyikhululukire MCP, tiyikhululukire, iwo ni mbutsa, adzakonza dziko, ndizi zimene zochitika, tikunama? Munthu ukamanena kuti Amalawi akudzunzika, akufa ndi njala, Amalawi mudzibo, ife tikunama? Tikamanena kuti no, dziko la Malawi, Amalawi ali pa umphawi wadzaoneni, dzingongole tikunena pano zafika pa 16 17 trillion ku Malawi kuno, kuchoka paja pamene Amalawi timati mwina tikutuluka mungongole mu usogolero wa Peter Mutharika. Tikamanena kuti democracy yapita, tikamanena kuti tikubwezeredwa ku one party system, tikunama? Lero tikutumizidwa zigawenga kutiombera aja anzangaso. Ndinamva akuyankhula dzulo a busa a Shumba kuna kuti anayimbiridwa mafoni oyankhulidwa oopsezedwa kuna kuti usamale, upita, tikakupeza ndekuti tikudzimisa, tikupanga chipongwe. Amalawi, zakhala zikuchitika izi kwa maactivist anzanga osiyanasiyana. Ulendo uno ndi ulendo wachiwiri kwa ine. Amalawi, tikunama zimenezi? Ine ndimafuna ndiyankhule chifukwa choti mwandilephera dzulo. Mufufuze timu ya adzinzanu imene inabwera kwa ine miyezi 3 yadusayo, mumve kuti asalapo angati. Ine ndimayankhula mobwereza kuti ngakhale mfumu italimbana ndi ine singapindule, ndipo isogola ine ndili ni moyo, chifukwa ndimayima pa chilungamo. Ndibwereze mawu awa onena kuti zimene zawaonekera ndi zimene zikuwaonekera anthu ena amene anasala, amene no analandira ndalama kuti azatsane ndi ine Game Changer kulikuni, simundikwanisa iya, ndipo nonse mupita ndithu amene mwasala awirino. Dzulo kwabwera anthu amene achita zawo, amene amaganiza kuti ni nthawi yokuti andiphe lero lino ndikhale malemu. Ndimafuna ndikuwuzeni, ngati simuyima payeya ndikuyankhula. Kuti a Game Changer komanso Malawi tikupepesa, ifana tituma ndi wakuti wakuti kuti tidzakupange chipongwe, tidzakuombere, tidzakuphe ngati simuyankhula mawu amenewo. Ndikukupasani 90 days nonse pagulana amene munagwira chida chonena kuti mundizimise ine, mumwalira. Ndikulumbira ndithu, Amalawi, ineyo ndimayankhula, sine munthu wamashewera iya. Ine mwina, Amalawi, lero ndayankhula, sindimafuna kuyankhula kwambiri, koma ndikuwuzeni kuti ine Game Changer sine munthu wamashewera iya. Ine ndibwereze mawu awa: ndinachoka ku South Africa ndikubwera kuno. Amalawi ena mmanena, iyayi, amene uja kakakofika akamupha, akampanga chipongwe, iyayi. Koma amene uja, ndimafuna ndikuwuzeni, ine si munthu wamasewera. Ine ni munthu wolimba mtima kwambiri, komanso ine si munthu dwakedwake wosasadzika iya. Ndimafuna ndiwachenjeze amilitiya nonse amene munabwera mokukondani, mupite pa air, muyankhule, mundipepese, mupepese Amalawi, mutchule anthu amene anakutumani, kandi ndani, kaya ndani, mwatchule kuti mbwere kunyumba kwanga. Koma muziwe kuti zipolopolo zimene munandiombera dzulo zokwana 5, chimozi chimozi ndikhala ndikuchikumbira zenje, ndipo pamene ndikuchikwirira mukhala nanunso mukulowa nonse pakana mutha ndito psiti. Ndipo ngati mufuna kupulumuka, mupite pamene panayikidwa mayi yanga 1996 pa 17 September. Inuyo mupite pamenepo mukapeze chofunda chimene mayi anga anafunda, ndizakuwuzani kuti chikupulumutsani. Otherwise nonsenu before end of 90 days mukhala dziko lino muli amalemu. Zandinyansa, zandipweteka chifukwa cha zimene inu mwachita kubwera kunyumba kwanga chifukwa chona kuti mwapasidwa tindalama kuti mundithe ine. Nkhani yache ndikuyankhula chilungamo. Kodi Amalawi, tikamanena kuti Professor Arthur Peter Mutharika ndi president amene amasunga democracy, president osakonda nkhondo, president wokonda dziko la Malawi, president wosayankhula, president opanda mapokoso, ndikunama ine? Tikamanena kuti mu usogoleri wa Peter Mutharika zinthu zinaliko better, Amalawi chimanga 50 kg amagula pa 6500 kapena 6000. Lero chimanga chija mu ulamuliro wa Chakwera, Amalawi tikuchigula pa mtengo wa 55,000, 60,000. Fetereza weniweniyi anali pa 17,000, 18,000. Achakwera amene amabwera amanena kuti fetereza iwadula, ndalama zimene mukugulira feterezayi atafika nthawi imene kuti tiwadula, Malawi tikutukwana titakhuta, timati fetereza wadula ali pa 20,500, 21,000. Amalawi tinawuzidwa kuti fetereza iyi, ndalama zimenezi muzidzagulirapo matumba atatu, ndipo mpazizasala ndalama yonyamulisira njinga kugula matemba. Fetereza ife timusisa ndithu. Mafuta nthawi imeneyo ali pa 700. Timauzidwa kuti mafuta akuyeneka kuti asike, azafike mwina pa 300. Amalawi, zimene zine ndikunama? Tikamakumbusa, tikamasiyanisa, wina kuti kamupheni, kamuombereni munthu amene uja ni munthu osokoneza, akundionongera ine mbiri. Amalawi, pamenepa pali umulungu, pali ubusa, pali mtendere? Ndimafuna ndiyankhule Amalawi motere, kunena kuti chifukwa cha zimene ndaona dzulo ndi maso anga, chifukwa cha ineyo ululu umene ndikumva mwendo wanga ndi malo ena amene munakhala ngati mwandidojadoja, ndimafuna ndikuwuzeni kuti zipolopolo zanu zikhala zikulowa pansi pamene ine ndikanalowa, ndipo chipolopolo china chilichonse chiyimirira gulu lanu lonse amene munagwiritsa ntchito zida zimenezi, ndipo nonse amene mwagwiritsa ntchito zisulo kunimenya ine mwendo komanso mthupi langa, ndimafuna ndikuwuzeni kuti nonse muwasatira zinzanu. Ineyo ndi Game Changer, chikondi chausi, ndipo nditsimikize pano, sindimaopa, sindingaope, ndipo ndipitirirabe kuyankhula. Simungandiopseze. Mwina ngati mufuna kuthana nane, mwinatu, mwinatu pazakhale njira ina, mwina ya ndege izavumbuluke mmwamba ndikugwa, mwina ine ndizafera pamenepopo. Koma ndifuna ndikutsimikizireni, simatama komanso sikuti ndikuzithemba. Ndikudziwa ndinu enanu masataniki, enanu ndikudziwa ndinu mfiti za wanthu, enanu uchigawenga, ndiye mmasetekera magazi mukapha anthu. Koma ndimafuna ndikuwuzeni, ine ndidzafa imfa yochokera kwa Mulungu. No one can plan to kill me chifukwa choti walandira ndalama. Ine I'll never die by mechanism death, no, and forget about that. Ine chimene ndikuyankhula ndikuchidziwa. Ine ndi Game Changer, ndipo nonse ngati simsamala mupita tsiti amene mukutumidwa kuti muthane ndi ine. Ndimafuna ndiyankhule choncho, Amalawi, kunena kuti mudziwe nkhondo zimene zikuchitika. Tikayankhula ife Tikaphunzitsa ife, I think chimene chaopsa chokuti Amalawi, game changer, ndi kumawuza anthu kuna kuti Amalawi, siyanisani, nthawi ya uyu zinali chonchi, apa zinthu zili chonchi. Komanso ena apsa nazo mtima nditayankhula kunena kuti muyese kumumanga Peter Mukhito komanso Norman Chisale pa nkhani za ndale, then you will see a little Malawians, kuti Amalawi akakwiya amapanga chani. Malawi weniweni, osati ma Bangladesh aduwo, osati anthu abwera anu amene mwatumawo. Ndimafuna ndikuwuzeni kunena kuti ine ndipitiriza kukuwuzani ndipo ndibwereze: if you try to arrest Peter Mukhito, Secretary General wa Mighty Democratic Progressive Party, all of you, you will see a little angry Malawians. Ndimafuna ndiyankhule choncho kunena kuti Amalawi, ziwani kunena kuti no, this is time now for all of us to come and join hands together for the betterness of our republic. Timenye nkhondo yowombola dziko lino. Ine ndi Chikondi cha Usi, Mr Game Changer. Ndimafuna ndimalize ndi mawawa unana: Malawi, don't worry, ife timenya nkhondo, ife tikuphunzitsani, ife tikuwuzani, ndipo palibe amene atandigonjese ine. And ndibwereze, munthu nonse and simuona nawo mavota chaka cha mawa, ndipo simufika ngakhale ku kampeni zimene mwapasidwazo. Ndikupempheni, mutakuona ngati ndikukuopsezani, mwina mutakuona ngati ndikungoyankhula, koma ndikupempheni, tindalamato ngati tilipo sungani. Mwapangitsa anthu kuvutika kwambiri pa maliro anu, kapena poti munatumidwa ndi akuluakulu ena odziwika. Ndimafuna ndikuwuzeni kuna kuno, sazikani, lapani, chifukwa mulibe nthawi yokhala pa dziko la pansi, dziko la Malawi lino. Ineyo Amalawi, ngati wina amafuna kundipha, kulimba mtima ndi kundiponyera zikwanje, kulimba mtima ndi kundiombera chipulopolo 5 izi zili apazi, nawo ine ndikakhale phee ndikumakhululukira kuti azinkabe nazunza anthu ena, azinkabe nafunafuna njira zophera anthu ena, ine nditakhala chete ndizamve kuti mzanga waphedwa ndi anthu ake omwewo. Sizitheka zimenezoyo. Kaya mwandimvesesa kaya, Malawi. Ndimafuna ndingopereka chenjezo limeneli, ndiliuze dziko la Malawi kunena kuti ife ma activist sitikuseka. Ndipo ine ngati game changer ndiyankhule pano kuti nonse ma activist, tiye tigwirane manja. Ma activist amene mmaoneka ngati ndinu asankho ofuna mutamayima panokha, ndiye kuti simukumenyera ufulu wa dziko lino. Amene mumadzimva kuti panokha ndinu anzeru, panokha mutakupanga zinthu, kaya ndinu ndani, kaya ndinu ndani, tatiyeni pamodzi tigwirane manja. Nzeru zanuzo, kukhwima kwanuko, kudzimva kwanuko, kaya mphamvu zanuzo, tonsefe ndi opanda mphamvu. Fe tikakumana ndikuyika nzeru zathu pamodzi ndi mphamvu zathu pamodzi, tigwirana manja, tiwombola dziko la Malawi. Osati tikhale wina uko, wina uko, wina uko. Tiyeni tigwirane manja, timu umodzi muli mphamvu. Ndimafuna ntero. Komanso ndiwauze a Pastor Shumba, osawopa, palibe akupangeni china chilichonse. Ndiwauze aTembo, osaopa, palibe amene akupangeni china chilichonse. Ndiwauze aBon Kalindo, osaopa, palibe amene akupangeni china chilichonse. Ndimuuze m'bale wanga wa Bakili Muluzi TV, osaopa, no one can do anything evil for you. Ndimafuna ndiwauze Antanyiwa, Limpopo FM, anzanga Lodine wa a radio lomwe, osanjenjemera china chilichonse. Inu Asalo komanso Yawo FM, osanjenjemera china chilichonse. Malawi belongs to Malawians, so no one from any place amene atha kungobwera from nowhere kuti akuti nawo limbana ndi awa, thana ndi awa, kuti ine ndiziononga bwino dziko lino, will never accept that. Malawi, Mulungu atithandize, Mulungu atikumbukire, Mulungu atipulumutse. Ndipo ndipemphe mipingo kuti mugalamuke. Ambuye akudaliseni, tsiku lopambana. Zikomo.